المؤمنين وبلاد أسأل الله المؤمنين وبلاد أستغفر الله المؤمنين وبلاد أسأل الله المؤمنين وبلاد أستغفر الله المؤمنين وبلاد يا الله بها يا الله بها يا الله بها خادمة يا الله بها يا الله بها يا الله بها خادمة يا الله بها يا الله بها يا الله بها خادمة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما وال جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما وال جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما وال اللهم بارك لي في الموت وفيما بعد الموت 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 الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم ولأهل بيته الكرام أجمعين ثم إلى أرواح الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح جميع ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا ولإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahman ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل إنك على كل شيء قدير. Alhamdulillah, segala puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan karunia dan rahmatnya kepada kita semua, sehingga di malam hari ini kita bersama-sama Allah Ta'ala takdirkan dapat nikmat akhirat dua macam. Nikmat akhirat yang pertama yang disampaikan oleh Nabi, bahwa hadirnya seseorang di dalam majelis ilmu atau inya berkumpul lalu berzikir kepada Allah, maka inya mendapatkan nilai ibadah mati syahid. Inya tabunuh musuh matoi. Nah, tahu musuh matoi, artinya musuh mati, kita mati. Jadi sekalinya duduk kita berkumpul sama-sama berzikir kepada Allah, maka kalian lebih baik daripada menghuluskan pedang, engkau mati, musuh mati. Itu nang pertama. Nah, kira-kira ada hakon kalau kita lah. Hakon lah kira-kira ya. Ini ada perbandingannya mati duduk di majelis ilmu, bandingannya mati, hakon lah kira-kira ada mau kita. Ya kalau tapi bilinya pahalanya dapat, mau. Nah, pasti mau. Asal jangan guring jangan aku menyahut. Mau kada? Nah, bila aku menyahut ngantok tak. Nang kedua, lebih baik daripada engkau min infaqiz zahabi wal fiddati fi sabilillah. Lebih baik daripada engkau mengimpakkan hartamu di jalan Allah. Napa nang diimpakan? Duit kah? Lain. Emas nang diberiakan. Nah, kira-kira antum bisi emas 1 kilo beriakan lah. Aja kalau dah depan sama aja bang kartun ini. Kita misalnya bisi emas 1 kilo, lalu kita beriakan 1 kilo tadi. Nah, jadi akan duit atau dirapai-rapai emas 1 kilo tadi. Dihimpil kan dirapai kah? Barang aja mau dibagi. Nah, orang-orangnya aja nang kawan nang kayak itu tuh, nang emas 1 kilo dibagiin itu ya kalau. Tapi Nabi kawan memadahkan sama kalian dapat. Kayak apa caranya? Yaitu cucuk lawan liur pemalar nih. Artinya hadirnya kita di majelis ilmu sama-sama berzikir kepada Allah, maka kalian dapat nang dua macam tadi. Pertama dihitung mati syahid fisabilillah, nang kedua yaitu berimpak di jalan Allah. Nah itu. Nah hadirnya nih kayak apa? Nah ada pokoknya hadir tuh, pokoknya hadir. Soal taguring lawan mengantuk lawan taliur tuh nomor 3 nih tuh. Hoi. Pokoknya hadir dahulu. Soal taliur, taguring kada paham tuh nomor 3. Yang penting hadir. Bila bepandir kada dapat. Nah, menggerunum kada dapat juga. Pokoknya berenai. Hadir berenai, taguring selesai. Taqabbalallahu minkum, nasi kotak dapat sama. Nah, gak ada masalah. Itu. Dan kita duduk di majelis ilmu ini, diamnya orang yang duduk di majelis ilmu, maka berapa lawas inya diam, maka sekadar itulah inya dinilai salat, dinilai bertasbih dan ibadah. Nah jadi bila orang kehartan pengajian itu bakatik tasbih itu keliru itu salah andakannya, salah wadahnya. Cucok di rumah aja bandak nih itu cucok. Ada cucok di pengajian tuh bakatik tasbih.
Bapak Ibu sekalian, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan kajian kita pada halaman 12. Wala yahdusu hadisun illa biqada'i. Tidak akan bakalan terjadi, atau wala yuhaddisu boleh. Kada bakalan terjadi suatu kejadian illa biqada'i, terkecuali dengan qada. Qada itu nang cucuk lawan liur tuh qada ngarannya. Nah, minta sehat saja sehat itu qada ngarannya. Pokoknya kehendak kita diberi Allah Ta'ala, kita nih nah diberi Allah Ta'ala sesuatu nang indah-indah, nang cocok lawan kehendak seorang, itu ngarannya qada. La yaruddul qada'a illa du'a'u. Kada bisa merubah itu qada terkecuali adalah dengan doa. Jadi qada ini asalnya kada bagus bisa dirubah menjadi bagus. Lawan apa merubahnya? Lawan doa. Doanya apabila doanya itu dirancaki. Misalnya orang itu problem hidupnya apalah, nah, amunnya wayah tengah malam minta, lawan habis sembahyang minta, neng itu aja jaraknya minta, itu karena kada bujur meminta. Orang nang bujur-bujur minta tuh parahatan sembahyang kayaknya kada kaponya bila taduk aja berdoa lawan Allah Ta'ala. Doanya nang inya katuju itu bang, apa problem nang inya alami, nah itu di situ inya mandak doanya. Amun kita ini wayah tak palipit bener tuh gini bila kadang lagi doa paksa menyurung banyuan guru, nah itu ya kalau doakan guru nah umput bener galau bener sudah hartahan lagi misalnya tuh misal tuh luput nang macam itu. Jadi supaya kita paham qada itu sesuatu nang bagus-bagus. Nah ini ada orang nang sanggup menerima nang bagus, ada orang tersebut kada sanggup menerima nang kada bagus. Qadanya dari Allah. Awak sehat, banyak berduit, waktu lapang. Awak sehat, kada ibadah itu karena kada bujur menerima qada dari Allah. Duit banyak, sakanya pemalar tuh kada bujur. Maka makin pemalar makin sugihnya. Misal itu ngarannya menyaraki banaman api neraka. Tuh. Ya ada kan kadang-kadang kita ini melihat, mohon maaf, anu jer kawan itu aja sembahyang kada, puasa kada aja, pindah bagus, abu usaha. Kita nih melihat orang itu jauhin kada sampuraka kada, apa ngajian kada bisa, nah, duit maka lancar kayaknya. Misalnya toh, ada kita pikiran nang kayak itu ngarannya apa? Innama numli lahum liyazdadu isman. Kami ini memenuhi orang tersebut untuk menambahi dosanya. Bilanya dosanya bertambah berarti nerakanya begana. Nah, itu. Jadi jangan dihiriin itu biar aja. Nah, kita sudah banyak juga dapat, apalagi mihiri. Kan dianggap bersedekah amas tadi. Ya Pak? Dianggap bari bil kawa dianggap kau bersedekah amas nih tuh tadi orang sugiham tuh. Marah barangnya kada ada. Tapi wajib di iman nih barang biar aja barangnya kan ada. Ini iman. Jadi iman ini sesuatu nang gaib kawa diyakini, nah itu ngaranna iman. Iman kepada Nabi, apa nang disampaikan Nabi, sesuatu nang kada kita lihat tapi kita percayai. Nah misalnya orang ziarah kubur, kan ziarah kubur segen apa? Orang ziarah kubur, assalamualaikum ya ahlal kubur. Bila kita membaca salam ziarah kubur,
orang dikubur tuh menyahut kalau menyahut kah? Nah, tapi ujar Nabi inya menyahut, Nabi mendengar, kita kada. Kenapa kita kada mendengar? Mun pacangan kita mendengar kan jadi ziarah kubur. Ayo coba aja. Mana nih ziarah kubur nah? Assalamualaikum ya ahlal kubur. Saya nanti di dalam kubur itu setai menyahuti bertahan waalaikumsalam ya. Nah kira-kira kan jadi ziarah nih bukan. Guru pembimbingnya gini berpikir bisa bulik juga itu manfaatnya jadi kita dengan mendengar. Nah itu wa qadarihi dan takdir. Nah jadi wa qadarihi ini artinya sesuatu nang kada cocok lawan hati tapi terjadi, nang sesuatu nang kada kita kehendaki tapi terjadi. Seorang merancang daharat merancang harat sakanya luput rancangan tadi bisa ya kalau kayak itu yalah. Merancang daharat sekalinya luput rancangan tadi. Dalam kitab Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari ujar Sidin, merancang kehidupan, merancang amal soleh ini masih sesuatu rancangan yang dibenci Allah. Orang tuh merancang akhirat tapi tercela di sisi Allah. Nah ini padahalnya merancang akhirat bagus sudah bagus. Misalnya Ustaz, aku nih habis subuh kena baca Yasin, membaca Iza Waqa'atil, membaca Wirdul Latif, kemudian tarikat Syekh Saman sampai Isyraq. Habis Isyraq kena aku mengaji 1 juz, kemudian sembahyang duha 8 rakaat. Setelah sembahyang duha hanya aku mengopi. Wah misal itu kan merancang toh, merancang jadwal kehidupan. Dunianya ada, akhiratnya ada, dirancangnya. Nah, lalu dalam rancangan tersebut inya kada ingat bahwa rancangan aku ini mudahan dikabulkan Allah Ta'ala. Nah itu amunnya kita kada berbuat mudahan kada mudahan dikabulkan itu ngarannya masih gawian yang tercela. Padahal rancangan itu bagus akhirat, gawian sudah bagus rancangan akhirat, cuma tak tinggal bihaulillahi wa quwwatihi, dengan daya dan upayanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi sesuatu yang kita terima dari Allah Ta'ala wa qadarihi itu artinya sesuatu yang kada cocok lawan kehendak kita tapi terjadi. Nah terjadi. Kita nih mendidik anak supaya jadi orang soleh, sekalinya buntat hendak lah kayak itu. Kada hendak kalau adalah menghendaki kita nih anak tuh nakal kada ada kalau kada ada di hadapan bila ada hendak kada waras. Kada ada nang kita nih menghendakinya anak kita itu jadi orang nang kada soleh, kada ada. Pasti doanya minta anak nang soleh. Kenapa kita ini minta anak nang soleh? Karena itu alamat manusia beruntung, Bapak Ibu sekalian. Wa min alamati sa'adati ayyakuna auladuhu abroron, bahwa tanda-tanda orang nang beruntung itu bahwa inya diberi Allah Ta'ala anaknya abroron, yaitu bakti lawan Allah Ta'ala taat, lawan kuitan bakti. Ini tanda orang beruntung. Itu tandanya. Hakun mana kada sugih anak bakti, sugih tapi anak buntat, hakun mana? Ada nama milih kayak ini.
sugih anak saleh pulang jar tuh kita milih nih tuh nah cocok on lior ya lah ditanda. Jadi tanda orang nang di antara orang nang beruntung ayyakuna auladuhu abraran, yaitu adalah anaknya menjadi anak nang saleh, sakalinya anaknya kada saleh. Nah ini anaknya kada jadi orang saleh. Kenapa jadi kada orang saleh? Nah, cari lu sebabnya, cari lu sebabnya. Nah sebab anak kita kada saleh tadi cari dulu. Nah, ini misalnya seorang ini nah memakani anak bini di rumah harta nang halal dah satu. Amun seorang ini berdua mudahan keluarga ku saleh tapi gawian duit marumus buntut. Kira-kira di mana kisahnya? Berjual narkoba doanya minta anak saleh kan cocok nih tuh nang cocok nih tuh makanannya halal dicariakan dimakan nih nah lalu jadi orang saleh cocok aja nih tuh. Jadi kita menghendaki anak tadi jadi saleh nang pertama makanannya dulu halal itu satu. Nang kedua yaitu kakawanannya pulang orang saleh juga. Nah kira-kira amun anak kita nih lah amun anak kita nih seharian sama laman mulai bisukan sampai tengah hari sampai kamarian lawan kawan yang seumuran aja nang kawan yang seumuran nih kada alim orangnya kira-kira di mana kisahnya tak ini anak kita mulai bisukan kita lapas kawanan ajanya bersepeda motoran bebalapan di halaman masjid sini nah lain masjid udah kami itu salah sambat ulun tapi mirip gitu seharianan di sini aja di halaman masjid aja toh nah bersepedaan nih berjampingan nih minto nah, abahnya ada hewan mamanya asik berjualan nah itu lalu kita berdoa mudah anak jadi nang saleh belum karena lagi nih tuh karena usaha ikhtiar kita belum dapat. Nah, amun kita seharian inya bakawan lawan kita makanan halal kakawanannya akrab lawan kita di rumah. Kenapa gerang anak tuh kada akrab di rumah karena masalahnya dua laki bini kartahan muntong. Kenapa kartahan? Amunnya di rumah pacangan bahambor. Hoi. Anak tuh nah di rumah bilanya di rumah tak kerubut pacangan tahambur, listilam tahambur, baju tahambur, mainan tahambur bila di rumah nang umahnya pulang abahnya kada tahan asa pacah kapalako ojer. Nah itu lalu di memai misalnya lalunya turun baik bahambur di tanah nang kadang-kadang tuh kadang kuitan ke tanah gini ke sana bermainan jer lalunya akrab lawan kawannya nang mengawan ini orangnya sama juga ada alim juga orangnya ya kalau nah itu dua nang ketiga misalnya tadi kita nih berusaha sudah apabila nang tiga macam ini sudah kita lakukan dan ternyata inya kada kawa disetel juga nah itu ngarannya takdir dari Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tiga prinsip ini dulu kita jalani. Nah kita jalankan yang pertama makanannya halal, yang kedua kawannya siapa, yang ketiga pendidikannya siapa yang mendidikinya selama lapas lawan kita tadi. Nah nang keempat. Nah ini nang bahaya kadang-kadang. Kawan bermainnya kadang-kadang anak kita tuh mohon maaf imbah di tanah mendengar pandir kawan ini pandirnya sakalinya di rumah harau toh. Nang waktu bak kumpulon kita kan bisa nyempet bunga pas sudah naik ke rumah bisa nyempet bunga. Yalah. Misal atau inya apakah pandirnya nang kada bagus ninto. Nah itu
Nah, lawan kita ini mohon maaf dengan anak-anak kita sekalian, kitalah orang tua sebagai kawan teman bermain. Jadi abah guru sekompol bahari sidin mengawani anak sidin yang berduaan itu kadang main raket, kadang main apakah di rumah tuh ada permainannya. Nah, setiap kali permainan itu sidin sambil melajari akan ilmu pengetahuan agama. Nah, ini nakai bola pimpong ini inya begana. Jadi sini kada bedaya inya. Bila kita pingkuti, kita tapak menyubalahnya wadah orang itu. Mahadang ditapak hanya bergerak. Tuh bolanya karena nang gilir sana pulang bila hakon menapak wadah kita pulang wadah abah pulang kena anunya. Itu kita harus main wahdaniyat tauhidul af'al, perbuatan Allah Ta'ala yang bisa membulak balikakan bola tersebut kayak itu. Nah, kita main bulu tangkis kayak itulah. Oi, ada kamu main bulu tangkis ini? Kita main kayak itulah. Ada dak paling uyuh hikam nih. Ada harta lalo misal itu masih mending main beramian busiah nang bataruhan. Kemudian kita lanjutkan wa iradatihi, dan kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Nah, iradat. Jadi qada, qadar dan iradat. Nah, ini iradat. Lah. Iradat nih bila sudah terjadi kehendak Allah taala nang kada bagus lawan kita, apa hikmahnya dan kehendaknya? Nah, itu supaya kita mengerti. Amun kita nih garing, amun kita nih sakit, kita ini amunnya kita orang beriman, bila kita sakit Allah Ta'ala hendak mengampuni dosa kita. Kenapa? Karena sedekah kita kali cukup mendapatkan ampunan Allah. Sembahyang kita kali cukup dapat ampunan Allah. Salawat kita kali cukup untuk dapat ampunan Allah. Nah, hanya cukup kita dapat ampuni melewati garing tadi. Hanya mencapai Allah Ta'ala mengampuni dosa kita. Nah, itu seperti itu. Atau musibah nang terjadi nang mendadak lawan kita. Nah, dosa kita yang sudah kita lakukan kada mencukupi untuk mendapatkan ampunan Allah yang hanya dapat yaitu melewati daripada itu adalah musibah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Nah, jadi kita beriman dan berkeyakinan bahwa sesuatu yang terjadi atas kehendak Allah, nah ini kita wajib menerima. Ada nang wajib kehendak Allah itu, ada nang sunat. Nah, tinggal kita lagi menerimanya lah, menerimanya. Kalau sembahyang kan wajib, puasa wajib. Nah, ini kehendak Allah nang wajib kita terima. Tapi ada kena kehendak Allah nang sunat kita terima. Ini sunat kita menerima. Nah, itu sunat menerima. Misalnya lah, kan kita masuk, mohon maaf, kita masuk WC kan, kita masuk WC itu kan doanya Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais. Hendak masuk. Kenapa dibaca doa neng itu? Karena doanya ding itu dibaca wadah nang pacangan dimasuki itu kada bagus. Makanya sunat ditukupi kepala supaya napa pikiran nang kada bagus jangan masuk, lalu ditukupi kepala tadi. Itu kisahnya. Mun kita ni mana tahu nih sunat juajir, ada paham. Kita ini disuruh ke WC, disuruh menutupi kepala supaya hati baik, pemikiran baik. Nah,
penyakit aroma nang di virus Omikron di WC itu nah. Jangan karena kepala, jangan masuk ke kepala, maka ditutupi. Kepala yang ditutupi tujuannya hati, supaya hati kita ini lawan Allah itu selamat, supaya hati kita lawan Allah ini selalu terhubung. Amun nih kayak ini kisahnya, amun kita masuk WC kepala kada ditutupi, imbah itu waktu babasuh itu nah, waktu kita babasuh behira bakamih itu nah, hati kita nih kada terhubung lawan Allah, itu pang gara-garanya tadi. Paham? Kita nih kan apa aja ke WC itu asal model. Ada wali-wali para orang saleh inya taubat ketinggalan sunat. Di antara sunatnya orang wali yaitu adalah masuk WC itu tanpa tutup kepala. Adalah kita istighfar kada ingat menutup kepala lah masuk WC itu. Adalah ada kita nenek ya, wajar ya bang, kada wali juga. Kepala yang ditutupi tujuannya hati. Nah, kita babasuh behira bakameh tadi, waktu babasuhnya nengintu nah kada tahubung lawan Allah. Kenapa sebabnya kada tahubung? Tiwas kada menutup kepala, asalnya meninggalkan nang sunnah. Jika kita ini menutup kepala semata-mata mencintai Rasulullah, nah insya Allah pikiran kita waktu batakai tadi bagus. Kenapa? Bakasnya kita mencintai nang dicintai Allah, yaitu nang dicinta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kenapa pulang orang kawisin itu disuruh pakai sandal? Pakai sandal. Tahu lah kisahnya pakai sandal. Nih yuk, biar bisa lah batutok sini lah, terapi di telapak batis nih. Yang dicucuk orang tuh biasalah. Ada bisa kah? Kau bisa lah. Nang bisa dicucuk di batis toh. Kan ada nang gambar sandal nang terapi ini toh. Ya kalau ini jantung, jaring ini, lambung ini macam-macam. Ada kalau gambarnya telapak batis tadi. Nah, karenanya nih kita kan di WC itu kan wadah kada bagus. Lalu kita langsung telapak batis kita ini masuk WC kada pakai sandal. Jadi bila panggaringan awak kada tapi nyaman, tutumat garing wajar aja. Kenapa seorang juga bakal memasukkan virus Omikron. Seorang juga bakal telapak batis kada ditutupi karena inya masuk lewat pori-pori telapak batis tadi. Oleh sebab itulah bagi nang kada bisi sandal lakasin nukar. Nang di WC ini promosi ini nih. Ada intinya kayak itu tadi. Jadi telapak batis kita ini nah kita tutupi, kita pakai lawan sandal supaya napa? Supaya hati kita ini tujuan hidupnya kepada Allah. Kan berjalannya nih kamana langkah kaki kita ini supaya kaina keluarnya itu menuju jalannya Allah, jalan ridhonya Allah. Imbah keluar ke WC ke tempat maksiat, kenapa? Bakasnya tadi pang, kada menutup telapak batisnya. Amun telapak batisnya inya pakai sandal, memakai sandal, tapi harus ada juga niatnya apa? Niatnya menjalankan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu seperti itu. Nah, kan ada kita ini malaikat Jibril menasihati Nabi. Ujar Nabi kan hendak naik Isra Mi'raj itu ujar Jibril, wahai Muhammad, umatmu tuh harus melakukan yang 3 macam. Yang pertama basongo berbekam. Yang kedua minum madu palsu, pai.
minum itu madunya madu palsu. Kenapa madu palsu? Bila madu asli pakalahi pian bulik. Bawa madu asli. Pacah piring. Minum madu. Nah itu madunya kita minum. Seandainya kita dijuali orang bang madu palsu, tapi madu juga tapi tercampur gula abangnya nang banyak. Hah? Di mana niatnya? Ini kan madu. Misalnya madunya tuh 25% aja, 75% gula abang aja. Misal, tetapi kita minum juga. Ya Allah, ulun meminum madu nang ini nah. Pertama mengamalkan isi Al-Quran, nang kedua menjunjung perintah pian, nang ketiga mengikuti sunnah Rasulullah, nang keempat ulun beriman mudahan penyakit ulun luar dan dalam hilang. Ulun meminum madu nang aslinya aja, marah tercampur gula abangnya. Itu lah. Marah atau campur gula abangnya biar aja orang mana kan ini asli madunya ji biar aja tukari aja bila hendak cuma kayak itu tadi. Nah jangan kada ingat ulun meminum madu nang aslinya aja. Soal orang mencampur lawan nang lain tuh kada kisah, ada masalah. Yang penting siapa madu nang aslinya nih tuh nang itu nah ulun minum campurannya nih tadi. Nah kayak itu nang keempat tadi ya, nang keempat tuh jadi ulun. Nah bahari itu besi pelat itu nah segi 4 panjang dibanam ke ke api habang kalunya habang imbah habang tuh angkat culup ke banyu, imbah culup ke banyu tuh ya nang pak jangan direndam luyuh batis ditapak-tapak kayak itu aja nah tak kayak itu nah biasalah kayak itu enggak juga dia disuah juga di hadapan supaya napanya nang memati kumannya tadi, kuman nang di telapak batis tadi. Nah kuman nang di telapak batis tadi dimati pakai apa saya sunnah juga itu. Jadi besi pelat ke segi 4 itu dirandam dibanam sampai habang culup ke banyu hanya tapakakan ke batisnya. Nah mana binannya niatnya hanya memati kuman ya pada secara ilmu kesehatan, tapi itu memang sunnah Nabi Muhammad. Tapi jar Nabi neng itu alternatif terakhir bila kada ada lagi berat itu risikonya. Masalahnya bila kada ingat luyuh luyuh telapak batis. Jadi kan usah menggawe itu kita, tapi tahu dah hukumnya tahu. Nah jadi apabila kita ini kawisi misalnya itu memakai sandal, nah itu ngarannya talapak batis nang kita sandali, nang kita lapiki pada tujuannya hati kita meminta kepada Allah agar hati kita ini, hidup kita ini jangan sampai jalannya salah tujuan. Tujuan kita di dalam dunia liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Siapa di antara kalian nang paling baik amalnya? Allah Ta'ala berfirman liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Siapa nang paling baik amal, bukan nang paling banyak amal, tapi nang paling baik amalnya. Di antara baik amalnya itu yaitu adalah orang nang kawisi tadi memakai akan sandalnya, kepala ditukupi, telapak batis ditukupi, itu orang bujur-bujur minta peliharawan Allah. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Zahir batin minta lawan Allah. Ada yang ini kita membaca doa aja bang ninto, cuma kepala kada betukup, telapak batis kada disandali, itu karena kada bujur permintaan kita, kada serius kita minta lawan Allah. Tapi bila orang nang serius, nang kayak itu kisahnya. Tapi kita belajar dulu kisahnya. Nah, artinya aku menutup kepala ini bukan kepalaku nang kutukupi,
yaitu adalah aku minta tutupakan lawan Allah kejahatan-kejahatan nang dalam dari diriku dan nang dalam hatiku dan dalam perbuatanku. Nah makanya kepala ditutupi. Nah itu mun mata kada kawa ditutupi ya kepala barang, supaya pemikiran kita ini selalu baik, selalu kita ini berisi prasangka nang baik. Nah kepala nang ditutupi, hati kita ini supaya tertutup daripada berisi prasangka nang jahat, berisi niat nang jahat, berisi rancangan perbuatan nang kada diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah. Nah inilah suatu gambaran kepada kita sekalian bahwa kita wajib beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesuatu yang terjadi itu sudah menjadi takdir dari dan ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Apa manfaatnya kita belajar nang ini? Belajar nang ini supaya hatinya tak kurihing terus, supaya hatinya senang kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat anak nang berjalan senyum hatinya. Kenapa? Karena Allah Ta'ala mentakdirkan inya orang yang sehat, inya lahir ke dalam dunia, inya kada berdosa, maka aku mencintainya dan menyayanginya atas dasar suruhan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah itu ngarannya orang yang bisa menerima sesuatu qada yang baik dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sambungannya wa annahu ta'ala hayyun alimun muridun qadirun mutakallimun, itu akan kita sambung di bulan yang akan datang dan akan kita pelajari satu persatu daripada nama Allah Ta'ala hayyun alimun muridun qadirun mutakallimun. Apa tugas kita, apa nang di hati kita, dan apa buahnya dari mengenal nama Allah hayyun alimun muridun qadirun mutakallimun sami'un basir. Nah demikian, mudah-mudahan ada manfaat. Salah khilaf mohon maaf, minta halal, minta ridha dunia dan akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. La haudul Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وبقي أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد.
محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على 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 محمد رسول الله يا رب صل عليه وسلم حبيب الله تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Mana Mas? Turun tadi, kemana aja? Asik.
Masih gak jalan langsung? Masih. Mom tadi sampai ke sini sampai makanan Pak. Sini. Ya, silakan. Right. Ya. Sini Gen. Ayo. Ya, sudah. Tunggu mic.